siman i nos ta alabá Señor ku Salmo 145. Tur bo obranan, Señor, ta elogiá bo, i tur bo fielnan lo duna bo alabansa. Pa mundu tende di bo obranan potente i di splendor i mahestat di bo reino. Bo reino ta un reino eterno, bo dominio ta pa tur generashon. Señor ta fiel pa tur su promesanan, bondadoso den tur su akshonnan. Esnan na punto di kai e ta wanta, e ta lanta esnan ku ta kargá. Tur ta fiha nan bista riba bo i bo ta duna nan kuminda na tempu. Bo ta habri bo man i ta kumpli ku deseo di tur loke tin bida. Señor su moda di hasi ta hustu, e ta bondadoso den su obranan. Señor ta serka esnan ku ta invok'é, serka tur ku ta yam'é di kurason.